قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيّه من خلقه وخليله محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان أعزني الله وإياكم جميعا يقول ربنا جل شأنه في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وانتم مسلمون قوم مسلمين لا مسلمان sidang jamaah salat subuh yang diberkahi oleh Allah subhanahu wa ta'ala Pujian dan syukur tiada hentinya senantiasa kita penjadikan keharibaan Allah atas segala taufik petunjuk hidayah yang Allah berikan sehingga pagi yang penuh keberkahan ini jamaah kaum muslimin kita masih bisa berkumpul di rumah Allah menunaikan satu faridah Allah salat subuh secara berjamaah kemudian kita lanjutkan dengan berzikir bertasbih memujinya berdiam diri mempelajari ayat-ayat Allah dan hadis-hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam Salawat dan salam kita doakan kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah curahkan kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kau muslimin rahimani wa Dalam salah satu ayat Al-Quran di Quran surat Al-Kahfi itu ayat ke-66 cerita ketiga dari empat cerita yang termaktub di dalam surah Al-Kahfi. Cerita Ashabul Kahfi, cerita pemilik dua kubun. Kemudian cerita Nabiullah Musa AS dengan Khidir dan ditutupi dengan cerita dari Imam Zulkarnain. Dalam satu cerita, penggalan cerita Musa alaihi salam di ayat ke-66 jemaah kaum muslimin di awal perjumpaan Musa alaihi salam dengan Nabiullah ataupun Abdullah yang yuqalulahu dinamakan untuknya Khidir beliau mengatakan dalam Al-Qur'an Allah berfirman qala lahu Musa Musa berkata kepadanya kepada Khidir hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rusyda bolehkah aku mengikutimu agar engkau ajarkan kepadaku apa yang diajarkan kepadamu dari petunjuk Petunjuk di dalam dua pertemuan sebelumnya terjadi diskusi di akhir pembelajaran kita. Ada pertanyaan yang ditanyakan kepada kami. Bukankah memahami Al-Quran itu cukup dengan kapasitas kita membacanya? Kita baca Quran kita paham. Nah Quran itulah rai bahfi tidak ada keraguan di dalamnya tapi kita mengatakan waktu itu orang alim yang membaca Al-Qur'an dia akan memahami bukan seperti orang biasa ketika membacanya. Pulang saya ke sekolah rupanya kita mengkaji ayat tadi. Qala lahu Musa. Musa berkata kepada Khidir Hal tabi'uka 'ala an tu'allimani mimma 'allimtar rusyda. Artinya dialog di sini saya bawa pulang ke sana. Saya tanya kepada para siswa, apakah benar pernyataan semua orang bisa memahami Al-Qur'an? Begitu juga dengan hadis. Seluruh siswa kami mengatakan tidak benar. Karena ilmu itu akan membedakan pemahaman kita terhadap Al-Qur'an. Saya tentang siswa dengan ayat tadi. Ini satu ayat saya ingin kalian mengeluarkan 20 faedah tentang ilmu, cara menuntut ilmu, cara belajar, tujuan belajar. Kalian sebagai penuntut ilmu, itu kata saya kepada mereka. Ayat Al-Kahfi 66 itu, itu sudah cukup. Modal bekal kalian menuntut ilmu Al-Kahfi 66 itu cukup. Coba kalian kupas itu. Mulailah mereka berfikir itu dengan teori-teori ilmu yang mereka miliki. Akhirnya keluar banyak sekali faedah, lebih 20 faedah. Di antara faedahnya Musa mengatakan Musa ini kalimullah. Satu-satunya orang yang Allah berbicara dengannya secara langsung. Kalau kata Adam dalam hadis Imam Bukhari wa khutta lakat tawratu biyadihi. Musa ini satu-satunya manusia yang diberikan kitab, kitabnya itu sudah tertulis. Bukan kitab nanti ditulis sendiri. Diturunkan satu kitab sempurna, Taurat dan itu tulisan tangannya Allah. Tapi ketika Musa berjumpa dengan Khidir untuk belajar kepada Khidir, beliau minta izin. Hal Bolehkah aku izinkan aku menjadi pengikut-pengikutmu? Ini kalau kita tanyakan, ini yang hadir di depan saya pernah minta izin, nggak Ini nontonlah, izin Pak. Lung, Pak Kajian lu. Pernah kita mengatakan hal attabi'uka ya ustaz. Bolehkah kami mengikuti kajian Anda? Maka nah, ini, okay, ini ini cacat kita. <laughs> ini cacat sebagai proses menuntut ilmu kalah jauh dari Nabiullah Musa. Siapa Musa? Siapa Khidir? Musa lebih baik dari Khidir. Tapi ketika ingin belajar sesuatu, hal attabi'uka Kemudian apa Musa katakan? Ala antu allimani. Tujuan saya satu, supaya engkau ajarkan. Apa yang harus diajarkan? Apa yang diajarkan kepadamu? Siapa yang mengajarkan? Allah. Musa di sini membuat satu landasan penting dalam proses belajar yaitu mempelajari ilmu Allah. Kemudian Musa menegaskan Bukan cuma mempelajari wahyu, tapi ada konsekuensi dari mempelajari wahyu. Mengajarkan apa yang sudah diajarkan kepada kita. Ini penting. Jadi pulang dari sini, apa yang kita dapatkan kita ajar, ajarkan itu konsekuensi dari ilmu. Kemudian Musa mengatakan hal at-tabi'uka. Posisi murid penuntut ilmu yang sebenarnya itu posisi tabi' pengikut. Ini penting. Posisi pengikut. Posisi pengikut. Sebagai penuntut ilmu kita itu pengikut. Para ulama kita dalam adab-adab penuntut ilmu itu menjelaskan tidak boleh berjalan sejajar dengan guru tidak boleh berdiri sejajar di samping kanan guru. Tidak boleh berdiri di samping kiri guru karena kalau guru ingin meludah ke arah kirinya, jangan mengenai kita. Okay? Jangan sejajar kanan. Karena Anda itu pengikutnya harus dua langkah di belakang guru. Itu adab-adab penuntut ilmu. Tujuannya apa? Nabi Musa mengatakan rusydah sebagai petun, petunjuk. Petunjuk itu akumulasi gabungan dari ilmu dan amal. Ilmu tanpa amal bukan petunjuk. Amal tanpa ilmu juga bukan petunjuk. Akhirnya siswa kami itu lebih 20 faedah itu. Itu menegaskan kembali apa yang saya tegaskan di majlis kita sebelumnya. Orang alim itu tidak akan sama dalam memahami Al-Quran dan Sunnah. Anda bisa memahami dasarnya, tapi orang alim akan memahami apa yang anda tidak pahami dari makna implisit, makna-makna yang tersirat dari, da, dari dalil. Ini pentingnya jemaah kaum muslimin, rahimani wa rahimakumullah, mempelajari wahyu Allah, ayat dan hadis-hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pembahasan terakhir kita jamaah kaum muslimin masih berkaitan dengan bab ihram untuk haji dan apa yang Allah haramkan bagi orang-orang yang sedar berihram. Pada pertemuan yang sebelumnya kita mengatakan apa pembahasannya, apa yang tidak boleh dikenakan oleh seorang muhrim dari paka, pakaian. Ada hadis Ibnu Umar yang sudah kita jelaskan suatu ketika baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ditanyakan. Pertanyaannya apa yang boleh dikenakan oleh seorang muhrim? Jadi pertanyaannya apa yang boleh? Tapi kalau menjawab apa yang boleh itu terlalu banyak, maka Rasul membalik jawabannya dengan apa yang tidak bo boleh. Pada pertemuan yang lalu saya tegaskan jemaah kaum muslimin penting memahami apa yang tidak boleh. Dan penting tidak mengeneralkan hukum. Jangan diumumkan ini hukumnya. Apa yang tidak boleh kata Rasul? La talbisul qumusah. Tidak boleh seorang muhrim itu menggunakan kamis. Kamis itu semua bentuk pakaian ya yang terbuka depan ya ditutupi dengan kancing ya. Dia baik setengah area pinggul kita ataupun turun ke bawah itu dinamakan kamis. Nah, kalau sekarang penggunaannya orang Arab mengatakan kamis itu itu untuk baju keme kemeja. Ya, itu kamis. Rupanya kamis bahasa kita yang balik loh. Baju kapannya Pakistan itu kurtah itu ya, kita katakan itu ka kamis. Ya, qamis Arab itu qamis Arab. Jamaknya qumsan, itu semua baju yang penting terbuka depan ditutupi dengan kancing. Nah, ya, baju saya ini qamis kemeja yang bapak gunakan itu juga ka ha? qamis tidak boleh menggunakan qamis walal amaim tidak boleh menggunakan serban walas sarawilat tidak boleh menggunakan celana nanti dianalogikan celana itu tidak boleh celana tidak boleh apapun bentuk dari pakaian ya celana itu kinayah dari pakaian yang bisa dimasukkan kedua kaki jadi kakinya itu masuk itu celana sarawilat tidak boleh menggunakan surban nanti bisa kita kiaskan pe peci walal kumus <coughs> tidak boleh menggunakan kemeja tadi masuk ke dalamnya baju oh, oblong walal baranis dan tidak boleh seorang muhrim laki-laki itu menggunakan pakaian yang menutupi kepala saja burnus ya, pakaian orang Afrika Utara yang ketun penutup kepalanya itu nyambung dengan pakaian pakaiannya itu baje nah tutup boleh aja langsung itu sering digunakan oleh para ulama dari Afrika Utara Maroko Jazair Indonesia walal khifaf dan tidak boleh menggunakan sepa, sepatu. Illa ahadun kata Nabi kecuali orang yang tidak punya dua sandal falyalbas khuffain wal yaqta huma asfala min al Maka boleh dia menggunakan sepatu tapi dia harus memotong bagian bawah dari mata ke kaki. Jadi potong bagian belakangnya agar sepatu itu mirip dengan sandal sandal. Rupanya jemaah kaum muslimin kita sudah menjelaskan itu hukum ini Allah angkat ketika haji wada. Berkumpul di padang Arafah Rasul khutbah berdasarkan riwayat dari Imam Ibnu Abbas. Rasul membolehkan menggunakan sepatu bagi yang tidak punya sandal. Enggak perlu potong-potong. Jadi rupanya potong itu sudah man, mansuh. Ya. Hukum yang ditetapkan terakhir itu tidak perlu potong. Walat albasu shay'an min athiyabi masahu zafaran walal waras. Jangan gunakan pakaian yang sudah tersentuh dengan minyak wangi. Itu tidak boleh juga kita menggunakan minyak wangi. Jemaah kaum muslimin rahimani wa Ya. Kemudian kita tahu hadis ini fasul cuma menjelaskan apa yang tidak dibolehkan. Tahun 97 Hijriah kita ada seorang imam namanya Imam Ibrahim An-Nakhai, Imam An-Nakhai. Beliau menyimpulkan dari hal-hal yang tidak boleh tadi, beliau mengambil benang merahnya, kesimpulannya. Beliau mengatakan tidak boleh seorang muhrim menggunakan sesuatu yang terjahit. Nah, ini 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 baru muncul yang terjahit itu bukan lafaz Quran. Itu bukan lafaz sun, sunnah. Tungku-tungku kita hari ini mengatakan muhrim itu tidak boleh menggunakan yang terjahit. Artinya sampai kita di sana sibuk kita. Ustaz, jam tangan saya itu ada jahitan, boleh enggak? Ustaz, saya pakai sandal tapi sandal saya ada jahitannya. Boleh enggak? Ini problem ini muncul karena muncul pernyataan Imam An-Nakhai. Maka kita selalu mengarahkan jangan gunakan kata yang terjahit, itu muncul banyak masalah nanti. Saya boleh ini enggak? Ini ada jahitan. Ini boleh enggak ada jahitan? Bukan itu intinya. Yang tidak boleh itu apa yang tidak dibolehkan oleh Rasul. Itu cuma kesimpulan. Kesimpulan Imam An-Nakhai Mengharamkan jahitan bagi seorang mu, muhrim Dan itu bukan pernyataan dari hadis baginda Rasul Sallallahu alaihi wasallam Ini pembelajaran yang lalu Jemaah kaum muslimin sedikit ulang kaji terhadap hadis yang sudah kita bacakan Kalau dalam hadis yang tadi kita bacakan Baginda Rasul mengharamkan ataupun tidak membolehkan seorang muhrim menggunakan pakaian yang sudah tersentuh minyak wangi. Dalam pembahasan selanjutnya, rupanya disunnahkan memberikan minyak wangi pada tubuh si muhrim ketika sebelum dia mulai ihram. At-tayyub kata pengarang kitab kita Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, At-tayyubu indal ihram Menggunakan minyak wangi ketika kita berihram Di badannya Boleh laki-laki, boleh perempuan Cuma bedanya minyak wangi untuk perempuan itu nampak warnanya tidak nampak bau baunya. Kalau kita laki-laki tidak masalah dengan nampak bau, bahkan sangat dianjurkan untuk nampak bau dan juga nampak war warnanya. Boleh laki-laki, boleh perempuan. Ketika mandi ihram, persiapan ihram, itu meminyaki bagian tubuh kita, badan kita dengan minyak wa wangi. Karena Ini banyak sekali muncul pertanyaan ini ketika kita berangkat ke sana. Ustaz, Pakai hand body boleh enggak? Boleh. Di badan. Mohon maaf, menggunakan itu untuk menghilangkan bau ketiak, boleh tidak? Boleh. Di dorang. Bahkan dianjurkan kita menggunakan minyak wangi di badan. Ini jemaah kaum muslimin, rahimani, rahimahku. Kita bedakan hukumnya yang tidak boleh nanti ketika sudah ihram dah masuk ihram masuk ke dalam manasiknya tidak boleh lagi menyentuh dan menggunakan minyak wangi ketika sebelum berihram pakaian tidak boleh mengenai minyak wangi tapi tubuh kita gunakan minyak wangi ini jemaah kaum muslimin <coughs> rahimani wa rahimakumullah kalau diharamkan ketika ihram, itu secara tidak langsung memberikan pengertian kepada kita pentingnya menggunakan minyak wangi dalam kondisi tidak ihram. Ini bagaimana kita lihat agama kita ini agama yang sangat bersih, aga dinulawafa, agama yang menjunjung tinggi nilai kebersihan, nilai keindahan wangi disukai dalam agama kita itu. Beha nanangah anagala tidak dianjurkan, tidak dibolehkan bahkan. Bau mulut kita ketika kita salat itu mengganggu malaikat yang setiap kita baca Quran dalam hadis yang sahih itu malaikat itu meletakkan mulutnya di mulut kita yang sedang baca Quran. Mengganggu malaikat itu. Tidak dibolehkan. Agama kita agama bersih. Dan kemarin kita berbicara tentang mandi ihram, saya mengatakan sangat memalukan warga Aceh ketika keluar edaran para mahasiswa itu harus man, mandi sebelum pergi kuliah. Yang di Aceh baru nak. Kalau menjak kuliah mana odile? Padahal itu adalah nilai yang tertanam dalam agama kita. Mandi itu tidak ada agama lain jemaah kaum muslimin yang menyuruh umatnya mandi. Kecuali agama ini. Mandi wajib, mandi sunnah, mandi ini, mandi itu. Bahkan makna implisit dari hadis salat lima waktu, kita diunjurkan mandi itu sampai lima kali dalam sehari. Bukan pemborosan, lima kali terhad dalam sehari mandi itu bukan boros, bukan sia-sia. Dan di sini kita pahami pentingnya menggunakan minyak wa wangi. Itu satu yang paling dicintai Rasul. Rasul mengatakan ahbabtu min dunyakum yang aku cintai dari dunia kalian cuma dua saja. Saya dunia kalian itu enggak suka kata Nabi itu. Dunia orang urung hana galalun. Yang saya sukai cuma dua. Wanita satu lagi minyak minyak wangi. Itu sunnah Rasul. Sunnah Rasul. Bahkan imam kita jemaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah itu menyimpulkan wangi Rasul itu sumbernya dua. Memang Rasul keringatnya wangi. Yang kedua, Rasul menggunakan minyak wangi. Rasul menggunakan minyak wangi. Jawab kita banyak ini keringatnya wangi. Kemudian menggunakan minyak wangi. Mantanya tanya oh de, lagainya kah apa nah, tak lah. Rasul itu keringatnya wangi. Hadisnya banyak tentang fadilah Syama'il Muhammadiyah tentang fadilah-fadilah baginda Rasul. Para sahabiyat itu ketika Rasul tidur itu mengambil keringatnya baginda Rasul dijadikan sebagai minyak wangi. Tapi Imam Syafi'i menyimpulkan dari banyak hadis yang lain menunjukkan Rasul juga menggunakan minyak wangi. Akan Jabir ibnu Samurah itu memegang tangan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat yang lain bertanya bagaimana tangannya baginda Rasul. Ma Aliyah Namir Yadin tidak ada tangan selembut tangannya baginda Rasul. Tidak ada tangan sedingin tangannya baginda Rasul. Ketika aku memegang tangannya, aku mencium minyak seperti aku memasukkan tanganku ke dalam botol minyak wangi lagi jaru pertama ngelambutul minyak wangi kiban wangi jaru. Dan rasul menggunakan minyak wangi. Dan hadis nah, ini kita bacakan nanti menunjukkan kalau rasul memang menggunakan minyak wangi, bukan cuma sebatas wangi badan yang sudah ada. Bagi rasul wangi badan itu alami, tapi beliau menambah tetap dengan minyak wangi. Dan itu sunnah bagi rasul sallallahu alaihi wasallam. Ka Imam Syafi'i mengatakan kalau Anda punya harta kemudian Anda meninfakkan sepertiga dari harta Anda untuk minyak wangi maka itu bukan tabdhir, bukan boros. Napa yang thimilian herto juta bek minyak wangi itu bukan boros. Karena itu berpahala. Itu ibadah. Bukan boros, lah. Eta belum minyak wangi mahai tak ikut jual permohonnya batir. Ya? Padahal bukan sepertiga harta kita itu. Sepertiga harta kita itu kita nafkahkan untuk minyak wangi itu bukan boros kata Imam Syafi'i. Eh, habis ini langsung dapat endos dari minyak wangi. Beri ya sama Belulun ulang-ulang tanya itu bukan pemborosan. Itu sunnah baginda Rasul. Maka ini yang harus kita junjung tinggi. Agama kita ini agama indah. Wangi. Bersih. Yang kotor itu kitanya, bukan agama kita. Kitanya. Dan kotor itu image yang dimunculkan oleh orang-orang musuh kita. Orang-orang kafir terhadap kaum muslimin. Jikalau yang kasih nur Muslim, yang ini orang Muslim kotor mereka itu, mereka tidak bersih. Padahal satu-satunya peradaban yang menjunjung tinggi kebersihan itu peradaban Islam. Itu peradaban Islam. Begitu jemaah kaum Muslimin rahimahni warahmatullah. Penting itu. Ketika kita mengatakan muhrim tidak boleh menggunakan minyak wangi, jangan dipahami itu sebagai hukum, tapi pahami artinya selain kondisi ihram kita disuruh pakai minyak wangi. Kalau kondisi ihram tidak boleh, itu supaya kita kembali ke fitrah kita. Mengingatkan kita dengan padang mahsyar kita, di sana kita tidak akan menggunakan minyak wangi kita berkumpul di sana secara alamiah seperti kita berkumpul dalam kondisi ihram tapi gali hikmahnya yang mana Allah perintahkan kita menggunakan minyak wangi dalam kondisi tidak tidak ihram nanti baca kitab Imam Ibnu Qayyim itu atib tentang pengobatan nabawi beliau menjelaskan detail itu tentang manfaat minyak wangi kalau makanan itu kata beliau sebagai gizi untuk tubuh, maka minyak wangi itu gizi untuk ruh. Coba dipahami pernyataannya. Gizi ruh kita minyak wangi. Gizi tubuh kita makanan. Coba kalau anda tidak makan lesu, lemas, tidak semangat. Tapi ketika anda makan tumbuh semangat, muncul energi baru. Ruh kita juga butuh itu. Di charging energinya. Caranya apa? Dengan minyak, minyak wangi. Coba anda yang lama tidak pakai minyak wangi, tiba-tiba pakai minyak wangi. Seperti ruh kita itu hidup kembali itu. Perasaannya. Itu Imam Ibn Tukai menyebutkan itu. Manfaat menggunakan minyak wangi bagi ruh. Wayan sahul akal dan dia mematangkan akal, mematangkan akal. Berfikir anda itu akan bagus, Maka pengambil kebijakan itu tidak boleh dia hilang dari harinya itu minyak wangi. Sampai nasa bawah roh anak kenang minyak wangi. Kemudian mengambil kebijakan publik. Itu tidak boleh. Karena itu mematangkan akal. Banyak sekali beliau menyebutkan manfaat-manfaat dari menggunakan aktif atau tatayub menggunakan minyak wangi. Pembahasan kita jamaah kaum muslimin Ini tentang menggunakan minyak wangi ketika persiapan eh ihram. Dan yang perlu kita ketahui itu minyak wangi yang paling disukai oleh baginda Rasul rupanya Rasul punya satu tradisi tersendiri itu. Anas pembantu baginda Rasul mengatakan kana li Rasulillah sukkah. Minyak wangi paling digemari oleh baginda Rasul itu modelnya sekah. Sakah itu apa? Sekah itu kumpulan dari berbagai macam aroma minyak wangi. Nah, ya, kalau kita suka satu jenis aroma, Rasul itu mencampur aroma-aroma itu, kemudian menikmati dari campuran itu. Namanya sak sakah. Ya, tidak sunnahnya sampai ke sana. Sunnahnya menggunakan minyak wangi. Tapi tentunya, apa yang anda lebih sukai ataupun gemari dari minyak wangi, yaitu Kembali ke pribadi kita masing-masing. Kadang minyak wangi, Pak Gop, mana wangi Pak ketanya? Bantacung, tangkal minyak wangi lah Gop. Yang Pak Gop minyak wangi. Nah itu. Tapi Rasul, karena Rasul itu sakah. Sakah itu khaltah dari al-mis. Jadi mis, campuran macam-macam, jenis minyak wangi itu dicampur oleh Rasul. Rasul punya botol besarnya. Punya botol besarnya dan Rasul menggunakan itu. Dalam hadis yang akan kita bacakan jamaah kaum muslimin ini hadis Aisyah radhiyallahu taala anha Qalan, Aisyah berkata Kuntu utayyibu Rasulullah Aku mewangikan baginda Rasul badannya li ihramihi untuk ihramnya qabla ayyuhrim sebelum beliau masuk ihram artinya persiapan mandi di mikat kemudian badannya itu diwangikan oleh Aih Aisyah badannya bukan kain ya kain tidak boleh badannya mungkin jenis minyak wangi berbeda dengan minyak wangi yang kita pahami hari ini minyak wangi yang digunakan di ba di badan digunakan di badan baginda Rasul itu minyak wangi dan Aisyah sendiri dalam hadis yang lain dalam hadis Imam Muslim Beliau mengatakan dan kami juga melakukan untuk diri kami. Maka ketika dalam perjalanan kata Aisyah teriknya matahari sehingga menjadikan minyak wangi itu muncul di tubuh kami dan muncul apa namanya kilatan warna berkilaunya minyak wangi di tubuhnya itu. Di tubuh mereka di wajah mereka sudah berkilau bercahaya gitu. Itu kilauan minyak minyak wangi itu minyak yang nampak di tengah terik terik matahari itu. Dalam hadis ini, Aisyah mengatakan, "Kuntu utayyibu Rasulullah li ihramihi qabla ay Jadi ini kata kuntu setelahnya menggunakan fi'il mudhari, kata kerja yang menunjukkan waktunya sekarang dan akan datang, itu memberikan arti mudawamah, satu kebiasaan. Dan ini tradisi Aisyah di rumah mewangikan badan baginda baginda rasul kita masih berkhayal tentang ini tanya orang agama atau mengkhayal pajan perumah kita yang -kata, badan katanya. -kata. dan ini tradisi Aisyah kuntu utayibu rasul kuntu utayibu rasul aku mewangikan badannya baginda rasul bagi eh, belum ia wangi badan baginda rasul itu tradisi Aisyah ini seharusnya ibu-ibu juga melakukan itu sebagai bentuk penerapan terhadap sunnah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lintu tua buh minyak wangi tajak juga bagah-bagah tak boleh kita ya. Tak kita ya. Dan niatkan itu itulah amalan yang dilakukan oleh para istri Nabi terhadap baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aku mewangikan tubuh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk ihramnya sebelum beliau berihram karena kalau sudah berihram tidak boleh lagi ini sebelum berihram dalam persiapan ihram boleh menggunakan minyak wangi di badan digunakan oleh orang lain ataupun kita gunakan sendiri walihillihi qabla ayyatu fa bil bait dan nanti ketika sudah selesai ihram sebelum beliau bertawaf akhir tawaf Ya, sebelum beliau bertawas sudah lempar jamarat, ya, sudah hadiu, sudah sembeli sudah selesai itu tahallul awal, ya, boleh nanti menggunakan disunahkan, bukan boleh menggunakan minyak wangi sekali lagi. Walihilihi qabla bait itu selesai tahallul awal nanti kita, kita akan kita jelaskan apa itu tahallul awal, apa itu tahallul sani. Selesai tahallul awal disunahkan kembali menggunakan minyak wangi di badan. Walihillihi qabla ayyatu fa bil bait sebelum beliau tawaf terhadap Ka'bah al-Musharrafah. Ya. Dalam riwayat yang lain, sambungan riwayatnya, Aisyah mengatakan, "Ka'anni anzur ila wabi satib fi mafarik Rasul wa huwa muhrim." Nanti ketika perjalanan kita ke Mekah dalam kondisi ihram, Saya melihat itu di pergelangan-pergelangan baginda Rasul itu nampak al-wabisa, wabisa itu kilauan, ya kilauan apa namanya cahaya dari bekas-bekas minyak wangi yang ada di tubuh baginda baginda Rasul. Artinya bekas minyak wanginya masih ada dalam kondisi ihram, tapi minyak wangi itu digunakan ketika sebelum ih ihram. Ini ada kaidahnya dalam fikih kita itu namanya yuqtafar fil baqa ma la yuqtafar fil ibtida. Boleh bertahan dengan sesuatu tapi tidak boleh memulainya. Kalau sudah ihram tidak boleh pakai minyak wangi, tapi minyak wangi di badan kita sebelum ihram masih boleh kalau dia masih bertahan di badan kita setelah ihram. Ini kaidah ini kaidah fiqhiyah yang masuk banyak sekali hukum-hukum syariah. termasuk di antaranya hadis baginda Rasul kana Rasul sallallahu alaihi wasallam tala'a alaihil fajr wa huwa junubun min ahlihi bulan Ramadan terbit fajar azan salat subuh baginda Rasul masih dalam kondisi junub tapi mohon maaf jimaknya itu sebelum ah, azan yang tidak boleh memulai jima' setelah azan. Tapi jima' sebelum azan. Setelah azan kita masih kondisi junub, tidak ada masalah. Karena itu dimudahkan, diringankan, diberikan keringanan untuk bertahan dalam satu kondisi walaupun memulainya tidak diboleh dibolehkan. Itu kaidahnya. Di sini juga kita menggunakan kaidah yang sama. Boleh bertahan dengan satu waktu kondisi. Minyak wangi kita gunakan sebelum ihram. Setelah ihram rupanya bau wanginya masih ada. Minyak wanginya masih nampak di tubuh kita. Itu tidak ada masalah. Yang tidak dibolehkan memulai menggunakan minyak wangi setelah ihram. Nah ini yang harus kita bedakan. Di badan gunakan minyak wangi. Tapi di tubuh, di pakaian jangan gunakan minyak minyak wangi. Itu yang terjadi dengan rombongan kita umrah kemarin. Pergi kita ke Taif, pulang dari Taif, berhenti di tempat pembuatan pabrik minyak wangi. Orang terun, tes minyak wangi, pakai minyak wangi, habis wajah kena minyak wangi. Kemudian baru berihram lagi dari Karnul Manazil untuk umrah kedua ataupun untuk umrah badan. rupanya baru sadar ini pakaian sudah kena minyak wangi bajalah pitan. Nah, itu berhati-hati kita. Tidak boleh pakaian tidak boleh. Yang boleh itu sebelum kita berihram di ba di badan. Baik laki-laki atau perempuan. Cuma kita bedakan untuk perempuan gunakan minyak wangi yang tidak terlalu berbau. ya, jangan sampai baunya menyengat ya dan memunculkan hal-hal yang tidak diinginkan. Tapi kalau bagi laki-laki tidak ada masalah. Baunya super tidak ada masalah. Ini jemaah kaum muslimin rahimani wa ya bani adam khudhu zinatakum inda kulli masjid ambillah perhiasan kalian ketika setiap kalian menuju masjid. Ini anjurannya. Kita bukan kondisi ihram anjuran untuk kita gunakan minyak wangi ketika kita menuju rumah Al Allah. Datang ke sini menggunakan minyak wangi. Ya, menuju rumah rumah Allah. Karena ini tempat yang digemari, disukai oleh para malaikatnya Allah dan kita ingin membahagiakan para malaikatnya Allah. Nyai geduk trip malaikat. Ya bagu cembe lelaki wo. Nyai geduk trip. Mengganggu enggak? Mengganggu. Maka diharamkan itu makan bawang diharamkan ini itu supaya tidak mengganggu malaikat. Yang kita pikir ini alamnya beda. Mereka enggak mengganggu dengan bau ataupun yang ada di kita enggak terganggu. Hadisnya menyebutkan demikian. Mereka ruh-ruh yang terganggu ketika mereka mencium bau yang tidak baik, yang tidak bagus, yang tidak sedap. Maka kita upaya itu menghadiri majlis ilmu. Ini tempat digemari oleh para malaikat. Kita menjadikan para malaikat itu betah di sini. Dengan menggunakan wangi-wangi, wangi-wangian. Wangi ambillah perhiasan kalian. Apapun bentuk perhiasan itu. Keindahan itu. Kita bawa ketika kita menuju rumah Allah. Rumah Allah Ta'ala. Selanjutnya, jemaah kaum muslimin. Rahimani wa rahimakumullah. Nahyul muhrim anin nikah wal khitbah. dilarang seorang muhrim yang berikhram dari perkara nikah dan khidbah lamaran. Ia tidak boleh melakukan pernikahan dalam kondisi ikhram. Tidak boleh menggunakan melakukan khidbah lamaran. Melamar tidak boleh. Menikah apalagi melamar juga enggak boleh. Menikahkan orang lain juga tidak boleh. Selesaikan dulu ihramnya baru boleh melamar, baru boleh menikah. orang sekarang ada aneh, aneh, maunya berangkat ke sana itu mengawin, nikah, video lamar, video romantis. Tunggu ihramnya, selesaikan ihramnya. Baru Anda menikah tidak ada masalah. Walaupun tidak ada petunjuk khusus ataupun fadilah khusus menikah di tanah haram. Yang meuuh guys. Ya, para artis kita, figur-figur public figur kita hari ini itu suka kalau misalnya mereka itu nikahnya di sana. Lamarannya di sana. Tapi harus kita pastikan tidak boleh dilakukan dalam kondisi ihram. Menikahkan orang lain tidak boleh apalagi nikah sendiri sendiri. Alasannya apa? Ini alasan hukum syar'inya ini ta'abbudi, begitu perintahnya. Kalau kita ingin memahami alasannya supaya jangan terganggu pikiran kita dari niat dasar ihram. Anda berihram tujuannya apa? Beribadah. Ibadah mahdhah kepada Allah. Jangan sampai kita terganggu dengan hal-hal di luar ihram. Jadi ya, kalau akan kita langsungkan pernikahan itu bukan talbiyah yang kita hafal akad nikah. Air sepanjang jalan itu dari Mekat sampai ke Mekah itu akad nikah kita hafal sampai sela. Seharusnya di situ kita bertalbiyah supaya tidak terganggu itu Allah haramkan. Kalau terjadi maka nikah itu batal. Nikah itu batal tidak sah. Walaupun yang hadirkan sah-sah-sah-sah, ya'anah sah. sah, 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 ya, anda sah ya. Karena anda melakukan dalam kondisi tidak terpenuhi syarat sebagai pelaku akad nikah. Itu judulnya, Nahyul Muhrim Anin Nikah Wal Khidbah. Dilarang ya, orang yang berikhram itu dari pernikahan dan lamaran. Dalam kitab Babun Nikah dalam Sahih Muslim itu judulnya Bab Tahrim Nikahil Muhrim wa Karahati Khidbatih. Kalau dalam Sahih Muslim itu judul babnya diharamkan nikah dan dimakruhkan khidbah. Dimakruhkan lama lamaran. Kita harus tahu judul bab Sahih Muslim itu bukan produknya Imam Muslim. Tapi itu produknya Imam Nawah, Nawawi. Jadi yang kasih judul bab saya Muslim itu Imam Nawawi. Karena Imam Muslim tidak kasih judul bab, beliau cuma mencantumkan hadis-hadis saja. Berbeda dengan Sahih Bukhari, judul babnya itu itu produk Imam Bukhari. Disitulah fatwa Imam Bukhari, disitulah istihad Imam Bukhari di judul bab. Maka kalau Imam Bukhari itu perlu hati-hati kita baca judul bab, karena disitu situ ada makna tersirat, ada hukum yang tersurat itu. Berbeda dengan Sahih Muslim, karena saya Muslim, judul bab itu itu bukan karyanya Imam Muslim, itu karyanya Imam An Nawawi. Karena tidak ada judul, beliau kasih judul berbeda dengan Sahih Al -Bukha Bukhari. Kalau dalam Sahih Muslim itu judulnya haram nikah makruh khidbah lama lamaran. Kalau kita lihat dari judulnya di sini ini haram nikah dan lamaran. Artinya ada larangan untuk pernikahan dan ada larangan untuk khid, khidbah. Bersama kita di sini hadis Utsman ibnu Affan radhiyallahu taala anhu. Kita tahu ini sahabat-sahabat terbaik ataupun sahabat ketiga terbaik. Manusia ketiga terbaik dari umat Muhammad setelah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam Utsman ibnu Affan. Jarang beliau meriwayatkan hadis Karena memang kapasitas beliau sebagai khalifah di zamannya. Beliau khalifah itu. Kekuasaannya puluhan negara hari ini itu. Bukan satu negara, puluhan negara itu. Di bawah kekuasaan. Di bawah komandonya. Maka tidak punya waktu untuk meriwayatkan hadis-hadis baginda Rasul. Nanti ada pakar-pakarnya tersendiri yang meriwayatkan hadis. Tapi kali ini Utsman meriwayatkan kepada kita satu hadis. An Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam kata, 'La yankihul muhrimu wala yungkahu wala yakhthubu. Muhrim itu tidak boleh menikah dan tidak boleh menikahkan dan tidak boleh melamar melakukan proses lamaran tidak boleh menikahkan tidak boleh menikah dan tidak boleh melakukan proses lama lamaran Di awal zaman mutakademin itu diperdebatkan, ini betul-betul haram ataupun dibolehkan. Karena Imam Ibnu Abbas punya riwayat dari Baginda Rasul yang menyebutkan Rasul itu menikahi Maimunah istrinya dalam kondisi eh, ihram. Maimunah istri Baginda Rasul itu dinikahi oleh Baginda Rasul dalam kondisi ihram. Rupanya ketika kita teliti ada hadis sahih dalam riwayat Imam Muslim, Maimunah sendiri mengatakan Rasul menikah denganku dalam kondisi sudah halal selesai ihram. Kita ya, lihat Ibnu Abbas anaknya Abbas artinya keponakan dari Maimunah. Ya keponakan Rasul dan juga keponakan Maimunah ini. Kalau Rasul itu adik sepupunya Rasul dan keponakan dari Maimunah, istri baginda Rasul. Ibnu Abbas ketika itu jamaah kaum Muslimin masih sebatas seorang anak yang sangat kecil, matangan demi itadnya. Mungkin tidak bisa menangkap dengan sebenarnya apa yang dilakukan oleh Rasul dengan memu, Maimuna. Kemudian meriwayatkan sesuai dengan pengetahuan masa kecilnya. Maka ketika Ibnu Abbas ditanyakan boleh tidak muhrim itu menikah, boleh kata Ibn Imam Ibnu Abbas diikuti oleh para imam-imam dari generasi tabi'in. Kenapa boleh karena Rasul melakukan nikah dengan Maimunah dalam kondisi ihram? Rupanya ada riwayat yang sama kuat dari Maimunah sendiri, dari lisannya Maimunah sebagai pelaku kejadian yang dinikahi oleh Baginda Rasul, beliau mengatakan, "Rasul menikah denganku dalam kondisi halal, bukan lagi ihram." Dan ini yang menguatkan kalau muhrim itu dilarang, diharamkan melakukan proses pernikah, pernikahan. Ya. Karena kalau nikahnya sudah dibolehkan, nanti ada akibat dari nikah. Mohon maaf, jima menggauli istri. Padahal itu juga diharam, diharamkan dalam kondisi eh, ihram. Maka tunggu dulu, selesai ihram baru boleh kita melakukan akad Pernikahan ataupun walaupun sebatas lamaran juga dilarang dan tidak dibolehkan. Wallahu taala alhamdulillah.